Inspiration zange iqale emjondolo. Would I be busy hustling ndifuna ugxotha intsokolo? What if I never made it on a sponsored competition? Who would be saying, "Baby girl, you really got the motion"? What if zange ndadutyulwa semncinci? Story of my life, four holes in my body by a bullet. What if the struggle, it was never too much? Ndazazi iintsuku apho belala ndingatyanga, ndingenanto esiswini. What if imiqamelo besigasheli nengcongconi? Efe bengelilibhinqa lokuqala apha phambili. What if no one lived to tell the story? Okotyhala ngesifuba noba senzima apho uveza intsini. What if F Chief Nyan God did it? Mane ndizibuza imibuzo noba iseminye esibhozo. What if Efa you don't make it? Ayaskisi nothi ndiyazi ziziliguqa ngedolo. Ngene kulo mculo yangathi ndenza ingelindelwanga sitshotsho, ndisela intshontsho ndabe ndisiva otshotsho. Ngoku sebendiva kunomathotho lazi uxelisile lonzo bafakela ingxolo bengathi gqaphu kumsindo. What if Biza never made it possible for Efa? Tico Wala wasn't doing it for the culture. Stima Bucket never called me superstar while I was busy grinding, hustling, cruising with two likes phakufer. Ukhanyi zange axelisa inkwenkwezi yokukhokhela abakhwezi Dreamer Scab, zange yazi izulu lelabo. What if Ricky Rick aka Costa H God? Bekusazi wena minyaka eqanqeleka intombi endala izizi seyixubile entloko ujike kudala inqa yangena ngentlono bawo. All I need is the money, the distance can come and go. The name if is big, yeah, I know, yeah, I know. Ndiyazazi ndimkhulu, ndavunywa komkhulu, ndihleli nezikhulu, ndibulela kakhulu. Umnye qha unondohlwaya nguNkulunkulu kumbajonge elikhulu.